1945年昭和20年9月1日、第14方面軍司令官山下智之大将は、ルソン島北部キアンガンで米歩兵第32師団に降伏。最高司令官降伏の受け入れを栄誉とした同師団は、参謀長以下将官が敬礼で出迎え、軍楽隊付きの大パーティーに招待、敗軍の将を厚くもてなした。9月3日、バギオで降伏調印式を済ませると、扱いは一転、礼を失した待遇で軍装品が取り上げられ、移送されたマニラでは独房に入れられた。山下大将に対する犯罪者のような扱いに、参謀長武藤明中将は、一国の軍司令官を監獄に入れるとは何事だと激しく抗議したが、待遇が変わることはなかった。連合国の新聞は、マレーの虎檻に戻ると記事にした。降伏から約一月、1945年10月8日、早くも第1回公判がマニラ軍事裁判所で始まった。裁判所の内外には記録用カメラ、建物の外には多くのフィリピン人が見物に集まり、それを見込んだアイスクリーム売りが店を出し、裁判は見せ物の趣があった。山下大将にはアメリカ人弁護団がついたが、裁判長、検察官、軍事裁判官はすべて職業軍人で、法律の専門家は一人もいなかった。起訴内容は、山下大将がフィリピンに着任した日から投降するまでの間、指揮下の軍構成員が連合国兵士や特にフィリピン人に重大な犯罪を行うことを許したというものであった。告発の多くはオープンシティとならなかったマニラで起きた。市街戦の中、日本軍から生き延びたとされる多くのフィリピン人が証言台に立った。米軍侵攻前、山下大将はマニラをオープンシティとすべく検討したが、その権限を持っていなかった。マニラ死守に固執する海軍と大本営の反対で、宣言が出されることはなかった。1945年1月、山下将軍は市街戦回避と持久戦を戦うため、部隊をルソン島北部に移動。市街戦の間、バギオ方面の山中にいた。裁判では、指揮下の軍構成員とともに、ルソン島北部山中にいた山下将軍が、マニラの出来事で告発された。What did they do there? They bayoneted me. Well, show the commission where they bayoneted you. Bayonet. Anywhere else? Yes. Where? The back. How many times in the back? 3 times. Next, a Manila businessman, Francisco Lopez, gives his horrifying testimony. 証言者の一人、フランシスコ・ロペス氏は、ライオンがトレードマークで有名な MGM、メトロゴールドウィン・メイヤーのフィリピン代表で、氏が目撃した恐ろしい光景は、日本国内では見たことも聞いたこともないもので、二項事件、通州事件、後のベトナム戦争中、南ベトナムで発生した事件と同じ内容が語られた。And in a matter of a few minutes, they started putting fire to all that, and the fire started all around us. While these other fellows were out with these Japanese were out facing us with their guns pointed at us. Naturally, with 1,500 people there approximately, there was a big commotion. Women and the kids lost their heads. They started screaming.
yelling, Tomodachi, Tomodachi. What does that mean? Friends, we are friends. We tried to explain we were friends. We were not enemies. We were non-combatants. We were civilians. And then when we saw what was coming to us, somebody... 検察は風聞や噂、ずさんな調査や明らかに怪しい証拠も採用し、山下弁護団には反対尋問の機会を与えなかった。弁護団は故国を愛するアメリカ人として恥辱の痛みと嘆いた。裁判中、ヒステリックに大声を上げる検察や裁判官と対照的に、理性的で泰然とした山下将軍の人柄や態度は、6人のアメリカ人弁護団に好感を抱かせ、敬愛されるようになっていった。山下将軍の態度は傍聴席にも感銘を与え、アメリカ兵たちは競って将軍のサインをねだった。検察はこれまで山下将軍の部下による戦争犯罪の認識との実行命令を証明するため多くの証拠や証言を集めたが、立証するには至らなかった。検察は証言台の将軍を改めて尋問した。According to the evidence, approximately 60,000 unarmed men, women, and children were killed in the Philippine Islands by men under your command. 証拠によれば約6万の An interpreter repeats the question to Yamashita in Japanese. 子供が閣下の部下の者に Do you deny to this commission that you knew of or ever heard of any of those? と証明されております。閣下は今この王冠の前にこの事情を聞いていないまたは知っていないと申しますか。聞いて報告を受けたことがなし、またそういう状態にあるということを知らなかったということは事実であります。I never heard of, nor did I know これ of までも these 証人から山下の名前はほとんど出ておらず、検察は山下将軍の理路整然とした答弁と弁護人の働きで将軍の戦争犯罪実行命令と犯罪認識での有罪を諦めた。代わりに軍司令官には兵隊のどの行為にも責任があるとして山下将軍が指揮下部隊の統制に失敗したという証拠を示していった。For the violations of the laws of war committed by the men under his command in the Philippines, anything less than the death sentence would be a mockery. We therefore respectfully recommend that if the accused is found guilty as charged, the sentence be death. And in view of the aggravated nature of the crimes, in view of the measure of the crimes, we recommend that the sentence in the case of death be carried out by hanging. For the last time, Yamashita is led into the court to hear the verdict in the 123 separate charges read by Major General R.B. Reynolds. 1945年12月7日、山下将軍が率いる第25軍がイギリス領コタバルに上陸した4年後同じ日、裁判長が判決を下した。
今、判決を聞いた山下将軍が驚いたまたは動揺したように映されていましたが、真実は左手の人物に話しかけられ耳を傾けたシーンが意図的に編集されています。左手の声に耳を傾けるため首を振り、右手の通訳に顔を戻した映像です。オリジナルは無音声。こんな感じだったのではないでしょうか。ここでも耳を傾ける仕草が見え、山下将軍は聴力が落ちていたのかもしれません。Yamashita himself thanked the commission for the fairness of his trial. Execution of the sentence has been stayed. 判決2日前、12月5日、最終弁論を終えた裁判所で、アメリカ INS 通信特派員が裁判すべてを傍聴した12人の記者で、山下将軍をにすべきか投票を行った。全員がノーを選択していた。裁判期間はわずか2ヶ月。法律の無視、曲解、証拠捏造が行われ、山下基準という言葉が生まれた。正義のないカンガルー裁判で、裁判長はマッカーサーの意向を反映し、裁判開始前から判決文をポケットに入れていたと言われた。判決を不服とする弁護団はワシントンへ飛び、アメリカ連邦最高裁判所に裁判の中止と事実関係の問題を訴えた。同裁判所のマフィー判事、ラドリッチ判事は、適正手続きを完全に無視した裁判と非難の声を上げたが、軍事裁判は最高裁の管轄外という理由で請願は却下された。山下将軍は8月14日、サンフランシスコからの放送で日本の降伏を知り、翌15日、玉音放送を聞いた。参謀たちの自決を心配する様子に、一人で極楽に行こうとは思っていないと伝え、自分にはフィリピンで死んだすべての人たちの責任が、義務があり、自分だけが責任を取れる人間だ。日本に帰れるとは思っていないと敗戦の責任と覚悟を語っていた。1946年2月23日、山下将軍は最後の朝を迎えた。マッカーサーの意向で陸軍大将の軍服、勲章の着用が許されず、緑色のカーキシャツとズボン、米軍の作業服姿で刑場に赴いた。目隠しと手錠をかけられた山下将軍は、少し手錠が固いと冗談を言い、東京に向かって深々と一礼。ためらうことなく13段を上り、